Sabi iman paise hei. Hello, welcome back to my channel. Apni sob ke good morning janai di ase aro aji bi norki kena ahi ase. Ki ase koile Zingki River te jai ase de. Zingki River te ki bisaribole jai ase. Pani laga kira khan ki ki pabole ase. Apni sob ke dikhai dibole ase morom para. Video tu kun bi skip nakuribi. Like, share, comment, subscribe kuribi na etu janai di ase. Hey. To aji tu sabi din bi iman kara hobo nishina ase. Hey. Sabi. Aro din kara hua time te na nodi te bishi bhal ase de. Aro ami khan tu kiman jun jai ase koile etu panch jun jai ase. Papa, ama khan aro kokai bhai khan jun jai ase. Jai kena jaga bi kina ase. Mohan bua jaga te aro mohan ki kuri ase etu apni khan ke sob dikhai dibole ase. Pani khita ekta punchise. Sabi. Thik ase. Etia puncha nai, etia alop baji kena ase. Doka sita bridge punchise. Sabi, sabi na uthi ase. Aru mohan tu yate uthi kena ephal jabo ase upor te na. Tate ephal jabo ase de. Aru yate bi view bishi bhal ase toh. Wah, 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 masti, masti. Masti. Jaga toh kiman bi bhal ase oh. Wah, jaga ase etu. Oh my God, oh my God. Wow, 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 wow. Jhanda khan bi bishi ase toh. Aru sabi. Niche te bi ena ase de. Aru mohan ahi thaka toh etu ase. Sabi. Aru toh guys, sita ekina duty punchise. Sabi, Zingki la view tu kiman bi bhal ase oh, sabi toh. Wah, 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 wah. View tu bishi moja ase de. Sabi. Mohan ahi thaka toh, oh, tate para ahi la ase. Aru mohan la bosti toh, oh, etu ase sabi. Ami zoom kuri kena dikhabo. Oi, sabi toh. Etu ase de, mohan la bosti. Pani kheti te ahishe. Ahi kena etia ephal jai ase de. Mohan toh opor phale sabole ase. Aru kuntu jaga te sabole ase, etu apni khan sob ke dikhai dibole ase. Oh, guys, sabi, ami khan sabole thaka toh etu ase de, etu sabi. Yate para seta tarpal lagai dibole ase. Aru etu suka kuri di kena yate sabole ase de. Sabi. Ki jane yate thakibo na thakibo, etu toh kobo napare na, hoile bi suka kura pichete te janibo na. Thakile nathakile bi toh apni khan ke bhal para dikhai dibole ase. Sabi. Duita jaga te pon kuri dibole ase de tate. Nahole pani najabo na. Sabi, ena pon kuri di ase. Rasta na. Nahole ena pon kura nai koile pani jabole ase na. Etu direct tate pani duita jaga te pon kuri dibole ase de. Etu pichete tarpal lagai dibole ase. Sabi, pani eman force ase na. Hey. To guys, etia khatam hoise, sabi. Etia yate tarpal lagabole ase. Aru dui line bi pura lagaise, sabi. Duita line ase de, duita line, sabi. Aru etia tu suka kuribole ase. To guys, etia tarpal lagai ase. Tarpal lagai ase, sabi. Tinta jaga te ase de. Duita jaga te kuribo kena bhabise hoile bi, tate tu olop pani bishi ase na. Etu para yate para phelai dibole ase, loss hoile bi. Nahole etu bishi loss ase, etu bishi dangor ase na jaga toh. Jaga toh mohan sabole toh etu ase, khali. Sabi, etu dhurise de. Ai, ya. Etu toh bishi mitha ase de. Bishi mitha ase de, etu toh. Etu ekta paise, piche te bi dekhabo de, sai thakibi. Guys, sabi frog. Eman dangor paise de. Green wala etu ase de, green wala sabi. Hey. Aro pani yate olop char dibole ase. Pani bishi ase etu sabi. Suka kuribo napare sabi. Toh kiman pai ase sabi de. Apni khan ke dikhai dibole ase. Olop bi pai kena ase. Sabi, sabi, sabi. Ki pai ase de. Hey. Aru etu jaga te sabole ase. Etu jaga bhal tu pura saise hoile bi nai. Aru etu sai kena aru dusra jaga te jai kena sabole ase. Etu boat phale tate bhal jabole ase de. Hey. Etu sabi. Etu jaga sai na, etu jaga sai na. Etia etu jaga sabo aru etu jaga na pathor jama kuri kena ase. Etu sabole ase de. Last to baba khan tu etu khan sai ase sabi. Etu khan sai ase. Aru moikhan la bhat sabji bana tu tate banai ase de. Tate banai ase moikhan tu. Aru sabji tu kina banai ase aru ki sabji pakai ase. Apni khan ke dikhai dibo de. Sai thakibi. Ami dikhai dibo ase. Guys, tu sabi. Mas ase de. Aru bishi ase plastic te sabi. Aru etu khai na direct bosti jabole ase. Adha kg opor te pakai ase na moikhan aji khabole. Aru etu jaga sabole ase. Etia tu suka kuri ase sabi. Aru Maza pa. Last tu etu sai kena aru etu sabole ase sabi, etu sabo. To sabi he, iman pai ase de. Sabi. 2 kg tu ulabo nishina ase de. Aru last te dikhai dibo. Sabi. To sabi, moikhan bhat khai kena sa tu iman paise. Iman paise de bhat khai kena sa tu. Aru niche phale jabole ase. Oh, niche phale jabole ase de. Etu jaga tu pura sai saise moikhan tu. To guys, etia tu niche te jai ase. Kile tu tate tu sai loise na. Aru niche te jai kena ekta jaga te sabole ase. Tate sai kena aru nai koile direct jai sabole ase de. Apni khan bi sai thakibi aru moikhan kiman pai ase tu last te apni khan ke dikhai dibo de. Etia moikhan la hisab te tu 2 kg, 3 kg tu pai kena ase. Hoile bi bishi te tu ki jane bishi pabole pare na. Bishi te bhal pa dikhai dibo de. Sai thakibi guys. To guys, sabi yate ena iman paise de. Yate bi dangor dangor khan he ase. Aru etia tu jabole ase. Rati hoise na tu 2:30 marise. Moikhan bishi dur jabole ase. Sabi. Yate ena pa tu iman paise de. Etu jaga te ase. Sabi. Pani kiribo nishina ase sabi. Sabi iman paise hei. Iman paise, iman paise sabi. Iman kg ulabo toh. 3 kg, 3 kg nishina toh ase de. Sabi. Dangor dangor khan ase oh. Doka sita chaise. Ye baris giribole ase de. Sabi. Ha? Ekta duita, ekta duita giri ase. Oh, gari para jabole ase, gari para jabole ase. Oh, gari tu ase. Manu gari para jabole ase de. Nohole pani giri ase aro hawa bi eman mari ase na. Kiman jun ma last tak sai dise apni khan sob ke thank you so much. Aro next video te log kuribo de. Bye bye.